Karbi Jutang Asong Havar Amei pen terang kahumri dam. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency along Rongkhang Karbi Jutang Asong Havar Amei phu Ranthiram Kro lapen kongchunbang Langtuk Terang kedengpon Sanchom aterang kachihumri Vosik niphai sirkep pen niphai ingkoi an terang kachihumri asai dengponlo. Kedamtang Rongkhang aterang ke kep dobon sitame laso along terang hini ke akimi sengponlo. Vothatlangso terang lapen Rongkoroi terang pangrum-et pen krehini aterang non dolo pusi pherangke athengno lamthe nangjaidun. Dongkamukam pen Grayson Timung nangkelo birta Kilo Live. Rongkhang Havar Amei, Bidam, Terang, Kusang ding anlo nang kili. Lalo, nelitum Rongkhang Karbi Jutang Havar Amei pen nelitum terang tin kachihumri damji apharman aphan nelitum kedengpon kedamtang la niphai sirkep pen chenglok non niphai ingkoi anlo. Sitame nelitum along tin chihumri damte hadak meiphu lapen chunbang atum aphan chingki chethan damte kadokave la nelitum Havar Amei pen nelitum humri damlo. Lasi terang along tin nelitum dam pen hadak seke sonsoni aseke pitekanglo, bidi sorit pitekanglo, lapen non kevangji ingdeng phokep mate Sertalin katalon along nelitum Rongkhang Havar Amei pen nong-e lapen kechengsi best team anong-e mate kachepalongdunji aphan apharmansi nelitum along tin aterang damsi nelitum labangso alam timo chethan tekanglo. Lapen non kevangji la ilitum Durga Puja ahut lote ilitum laso apor ahut ilitum Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame nelitum katalon pon do. Laso katalon ponji ingdeng thomkep ra isi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along sitame aterang tin aphan sitame labangso along kachepatedun me-et mesen pen kachesekeji aphan sitame alang ilitum aphan terang atum aphan nelitum meiphu lapen chunbang pen chenglok kekan kachepate lapen kelun kachepate aklengdun klengsarpo aphan sitame nelitum hadak bidi sorit pitekanglo. Lapen nelitum ahokpet kahumri dam pen nelitum pining ning charong meme bang lalo. Akimi aterang sitame pining sengpon longlo. Longni Vothatlangso aterang lapen Rongkoroi aterang la longni ke nelitum along pining sengpon thulo. Lasi laso terang pen sengdet pen nelitum kadokave pangrumpet pen terang krehini aterang ke nelitum Rongkhang Karbi Jutang Asong aterang ahavar amei pen sitame la terang krehini an ke nelitum along dolo. Lalo lapen nelitum kachesikpon non kevangji la Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along keme-et kemesenji apharman aphan sitame lapen ingdeng phokep Sertalin katalon along kachepatedun nong-e nongme kevanji apharman aphan Rongkhang apharman aphan pusitame nelitum arnisivet apharman sitame inglong la terang kethom aphan Tika Langchingbar aterang lapen Umcheret aterang lapen nelitum dak Chengbiri aterang atum aphan nelitum haladak la workshop papadoponji aphan sitame nelitum reception kesengponji aphan arni sitame nelitum hotpon-elo. Non kevangji la Bhomkuru arnisi labangso reception mate tirikam amei sengponpo. Lasi nelitum un an ke labangso along sitame nelitum kaseke mate haladak kachepate padoponji esonsoni. Haladak kachepate ason sitame abarim barim asai si hadak dengponpo. Lasi dak along nelitum kadokave terang atum aphan sitame haladak katerang tin atum aphan meiphu chunbang atum aphan karcho amei sita hadak dengponji. Lapen nelitum un an ke haladak archo pondet pen aphi sitame nelitum ladak bidi sore kadokave Rongkhang Havar Amei atum pen hadak jakong khorang chipisi nelitum labangso workshop along kachetoji apharman aphan nelitum pini pen ardi chipiponlo lapen pini pen jakong chipharang ponpo pusi nelitum pini nanglitum la pini ho bir bilai laso along nelitum pini nangthan pun pen nangpangdak dunlo.